Tin tratamento di locual ta e ley di LIM. Conta nos di bo banda Accion 21 con bo ta wak awe e contestacion di minister so di bo banda tambe y no ta awo pero pa di tempo caba ta tin preguntanan riba locual ta e LIM. Sí, loke ta remarkabel ta ku nos di Akshon 21 nos a manda 43 pregunta komo parti di e verslag. E gobièrnu a disidí di kontestá niun di nan. Nan a hon referí nos na e nader rapòrt. I realmente loke ta pasa den e nader rapòrt ta básikamente nan ta bisa Raad van Advies no sa mihó ku boso. Nan ta bisa Raad van Advies esaki ta pa a kousa di un akuerdo polítiko. Ke men akuerdo polítiko ta bai por encima di interes nashonal. Awe nos a wak manera bira kustumber tur reunion e lugá di defendé e leinan dilanti nan ta bai kompará lem binti 22 pa lem 2013 i bisa wèl sikiera nos no ta dje mes malo ku esun ei. Loke mi ke enfatisá ta despues di kada elekshon nos por tin e oportunidat úniko di skohe un rumbo nobo. Ami ta inkriblemente me desapuntá ku nos no a hasi esei, ku e gobièrnu mep rais ta nenga di hasi esei. Minister di Finansas a kabi papia di e e debe gigantesko. Awor mi pregunta na dje ta, sinta ku ocho minister lugá di shete ta yuda òf empeorá e debe? I e preguntanan aki realmente nos no ta haña kontesta pa. Nos ta wak e parlamentarionan di e Coalicion, e minister Glenbert Croes a tuma masha ofensa como a bisa cu nan ta un set di marioneta, pasobra nos ta biba un stempelparlament. E nan ta tin oportunidad, dia nan a bin cu e acuerdo di entre Eagle, LNG y web, oposicion a bin cu un mocion di desaprobacion y nan a para riba y vota contra e mocion di desaprobacion. Entonces boso ta tin mas cu un oportunidad pa mustra cu boso por pensa y actua independientemente y no. Nan ta riba payroll di pueblo Arubano, pero lugar di ta lugar di ta representa interes di pueblo, ta bezig kiden ta ta representa interes y tuma order di ministerat. No ta asina nos democracia mester funciona. Nan a bin bisa cu e oposicion no ta bin cu solucion. E realmente m'a pidi reunion cu Directie Financiën, la wordo nenga. M'a ofrece Xiomara nos plan di reforma fiscal cu ta hisa entradanan di gobierno sin medida, min haña oido. E Un i kada biaha ku oposishon purba di buska informashon bin ku solushon, nan no ta interesá den tende. E Minister Ursell Arends bin papia wot e momento pa union, esei ta nan kos lobo. Despues di elekshon nos a pidi pa komborsá ku Minister Arends, ami i lider di mas Marisol Lopez Tromp, el a sali bin akusá nos di di tin un komplòt. Dus ban ta serio, nos a tende Minister Wever purba splika ku e bo di kualke konstelashon Raiz lo ta tin ministro, dus bo sa nan a hon preferá pa skohe ku mep. Esei no ta bèrdat. Bou di ningun otro konstelashon Raiz lo haña dos ministro. Bou di ningun otro konstelashon mep lo a haña seis ministro. Dus no bin gaña ami ku bos ta poniendo interes di pueblo promé. Kon bo ta sinti e ròl mes di presidente di parlamento awe tambe ku ta hiba e debate aki? Ta supos di tin un ròl neutral, pero sin embargo mi ta wak kada rato e henter dia di awe no ta prome biaha, pero mi ta sinti ku ta tiki peculiar, un tiki mas hisá di tono. Sí, dus realmente e presidente di parlamento e mi ta kere ser imparcial ta pafó di su capacidad, dus ni cu e tabata kier no lo por, pero sigur e no ta e no ta hiba un un presidencia imparcial, e no ta yama tur reunion cu ta wordo pidi, e no ta sigura pa nos tur haña e contestanan cu nos ta manda. Minister Arends, Ministro di Integridad, di november mi ta wardando contesta riba e nombracion di directiva di Lotto pa Deporte, nombracion di Utilities. Dus realmente einan bo tin un otro politico mas. E sistema cu nos tin ta desfuncional. I lugar di cuminsa corigié, nos ta hon sigui cu mas cu lo mismo y ta purba tapé cu desinformacion y y desviá atencion puntando na pasado. Asina nos no ta bay hiba nos pais dilanti. Tin solucionnan. E nos plan di partido ta riba accion 21 dot com. Dus nan por bin bisa ami cu nos no bin cu solucion financiero, pa enseñansa, pa tur esey. Haci uso di nan. Pone sentido comun prome cu sentido di of of interes di partido.